الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد كوزي ونama wa Komor waliohonda mwe Komor makatika o donatsawanji tamkeinu anu walobonze mwe Komor wakomorika mhe anekawaida ya hundunga uharmaze barnamaji za hangu walio banuma hususu makatianika ondwa ndungao anu wajodungai direktenu baadaban gamu msalimuni hezento za Kiislamu mwambie na salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oskwalewe nitskansi banu haruma madaikao madayongo muhimu haku. Madayongo muhimu haku haukade mada ya husiana neze ajali nziro zijirisiwao wanawatiti bahato wanduaduha zilangua na ume hata wanduashe zinurambao deze violensi zifanyuao yemrumshe nemwana. Senongo zinu sibali ya barna maja ukange bidwa Komori wadojua zenongwe kao gwatingo wanaze video zaho wana waviolewa gwatingo huisheza mbao shakwa tujwe realite azanongo zinungizo almadaraja hindini owa zifanyao ensi uyonga ipanga ndongo endeni saidie ema kungumanyo alobonsi junga fanyao je au bahanur joka urudia na ndongo hamanda zinunda hu abo emana natsawe madenu handani dokaya eshamashafaina garifanyao mahawane rangura shitunga rishitungu omuhashiwi omuhazizi liwa 20 meja ikawe kande retare hikumena mfukare le 17 mai 2021 yabo le 17 mai 2025 yinu kaufanya mahamini sibali ya katiba tsalinu le katiba linu linu libali ya makungumani sina ushindo libwanga mjomoleza nizo nongozi lomo ni hunu pia izo bulletin trimestriel zionesao zendongozi jirisi wao no wana atiti atanga mjoka shoke kasati ndo sofanya ze detaiban gamjo wana zenongo heli zijirio bonsi mso zijua kawo le katiba linu ngamwanao zelogo hizo ilo katiba la kansi ha structure nezilo bonsi juu baada ya serikali ya Baba Lukman shangabo wandu wa paronde Koak e Koak inu agence coréen ikao giona coopération internationale ishuli hani hao neze habari za hoana nemrumishe ilobonsi juu ngabo ye FNUAP ngabo ye UNICEF ikao ema kungumanyo mararu yanunga obonsi juu hawana neze taabu ziremawe mrumishe ne mwana ngari jo ujue realite heze nongo zina ukaya ema kungumanyo yanu pia ngamjuao sha ketsu zi ajali zendele yabo nsiju ata wandungu ashangao ye hama de OMS hama de FNUAP hama de OMS ne FNUAP ne UNICEF ne Koak ye mashirika hama da yanu makungumanyo janunga ubonsi junga wanao nezetambu zire mwemru mshene mwana mtiti harumaze violence ikao nga mjomelezanizi njiman leo hakikanga bo amelioration ezanongo zinungizo en regression haungazi endeleao na hwenjeza eshamashafaina rikansi hembana inu bonsi juu gamjo mfanyanize detail au kanga matablo banu ya releveyo gamjo ujua kistabilote ndongo zinji yabo gamjo uona gamjo ujua hata amonao ya matablo yafanyiwa gamjo msomeaniyo nifanye description ngarijo sana waja ureleze homa halau harume masuwa yo mararu ikao ya tilo harume raporo yinu ya heze bulletin trimestriel ya heze nongozi jirio za heze violence zifanyi hao za hoa natitine mdumduaz au kabanu wahendu shambao violence économique na yonge fanyo haku harumo wana ne mrumishe gamjohelewa ngabo hendu shambao violence culturelle ngabo violence sexuelle ngabo violence physique ngabo psychologique izo pia zinji ya harumaze kadrozin wanu nganzorje wakati rioze wakomori wajuwe zenongozi hunrao wanahatu na wanruwashe monsi juu esri kalingo ala autori ya hezenongozinu yeko eli makungumanyo yanu ya jaja installe bonsi juu na aneze structure nyihushi ya service de kutu nyihushi ya ze services za protection de l'enfance et de la femme izongizo bonsi juu na izo nyihushi ya brigade de mineurs wanrao pia ngwao harme masiwa
ngabo mapesa atsoma shasha sedi wao emakungumanyo yao no wafanye hazi wabunguze ze ajali zinu haruma yensi leo inunga rjubwa mbabi mjue zijirio surtout wandu wafanye comparaison ya ho mahashiwi wa mahazuzili wa 24 hujo mahazuzili wa 25 wa mando wa ho mahadeja tonda banu mjue zijirio na zetabu zundao wana ikaw wanji wa hao ngwa mitsi wao hom violewa hao ngabo hafao ndongozi njikao amfikiri ezenchashi zodi zodi wana wari mazerezo sosio ebenge kwezi mru hamanda mikao ilaika ndo mezi nsanu yaho mwezi wame mahashiwi mahazui ziliwe 20 na umejaswa mahan le 5 mai 2021 wakomoriwa shele wanamsiba mziro wamna mwana wamba faina yala wa harmu mju wa babajani no mju wa mwembaju kao babajani ndo hamzazahe mwembaju ndo hambaba fainar ka hendelea harmu hidi hadunga na mbabahe yendea hudumliwa yeidi ni koko hahe gemkini hoka mbaba mwansi bonze na naanya horejeya jamsahe kajamono wanduendelea nsundaru za kamili jumotsa faina ensu faina ya parisiwa haundi hale pinda havunziwe zombo za vunziwa mdu ha shonyolo mdu ha ulaya hafu haviolewa hajusizwa magaya hasisiwa hakaziwa toli na magaya boju ye hadisi yesu excite haruma rezo sosio no harme mabango ya komori pia mimi wakati yonga mi activist nga mibanu nga manonezi ya he ndo na ibon siju haukarangu 2016 ndo nliyo ban obahanu yabo tijatsi jusale jila mtumu wa mungu rikreye shamashinu shambao association faina ikao shirende ha onje harume komor na ensi rionsho yinu haukesha mashinu ngisho homahala pia ngisho harme miji ya ulaya yinu pia ngisho harme Bretagne, ngisho Marseille, ngisho Lyon, ngisho Nice, ngisho Paris, ngisho Maore, ngisho La Réunion, ngisho Dar es Salaam, ngisho Guinée ngasina na zoni iho rilona poliatu iho ngisho homasiwana harme maswao maradu ekatsamba ngisho tidokanga mabungisho shanga sina cellule zifanywazi ngasina ma representant iho rikamba ma coordinateur na ma coordinatrice ngasina bureau ngasina ma adhérent si ufanya activite harma ezisiwa na hunula ya si usaindio wana wa violewa si warenga en charge à 100%. Et chamachatu estatuatu validé wa Pariban armé 12e arrondissement ikande le 17 mai 2021. Unuma hawane rangura kreye shamashin rifanya anniversaire harma mji wa Marseille o mahawamando rifanya anniversaire harma shesu wa Shanzouan rifanya anniversaire mahajana harma shesu wa Shangazija harma mji wa Urobeni Mbajini mahaleka unga sina cellule ya region hiyo umahawunu ya anniversaire ya hatu ngefanyishao insha Allah harma shesu wa Shamwali ikawe yeretari ya renga ya representanti wa hatu hiyo coordinatrice wa hatu hakana misafara donc ikaw bidia jerangu ya shinde ya structure ya bureau no wanachama shao mwezi wa juin unu insha Allah taala ngari jo fanya anniversaire ya mahawane wa hatu o harma shesu wa Shamwali association fainaika o ikaro danzalma bieni ya shamashinu o wanduwenji wa shiraya wanandu washe weide mzaze mzamwana weide mwana mshemzazi wando wanduwenji kaonga o harma shamashinu kao makatime njimi uhabilo anaume hamadami wandwa ume wandwa baba wajerike wazima hausaidi wazazaha tunuana hatu warwaya yembinga inu yabo shamashinura ngwensura umbishi hata leo njajoshida nimfanye ne bila maneni mwaha sufanya bila shamtsanza nimwambie nukaya mengoni mweze aktivite kao e shamashinuri zalisa hate jehonde leo e handanile ze sensibilisation rihana maparteneri kao nga mjuwao kata wajeni wabonsi juban rihana mananya suamba senfor ni humona ya ujakomori wakati minji si uzungulia harume miji si ufanya nsabuho sino wana si uwanika fourniture scolaire si uwanika nkaba si uwanika nguo si wafanyila wana ndongotu wafanya plaisir si ufanya tournoi sinao rejibizo wana rike karibu nao ilirike wanzani warambiezi wahunrao na waone sabatwe zabidi wafanya no watawe fanya mabunjilo menji haruma miji
rizungulia mahala hunji harmezi siwa ze sensibilisation zatu zo kazilawa hata haba anga sina fikra indwaji ya ukurudie marahia itsotide lirabala umando. Eshama shafaina ze mission kaori zirealize rizifanya harma ensemble hema swayo mararu. Ranzuani, Ramwali, Rangazi jaba hata Faransa banu, ngabo wandura wa prena charge banu, hawana wa violewa harma nsinu. Eshama shafaina sufanya azisina psikologu, wamba madamu umim, kaugo madamu woyi manamshwa hatu wa shimbeni, psikologu, ya hea bonsi juu, ikawo yauri saidia rifanya hazisina ehe kabine ya hahe, hautsaha riprena en charge wana ikawole oyinu, ngwa una trouble psychologique zilieyo, nezeno ngwa zihundu. Sufanya hazisina ehe kabine ya Dr. Ada, ikawo onga sina convention sina ya kontra, wanatu wa violewa, siwa behai huendu examinewa, emanaha neze servisi pia. Sufanya hazisine service de coute ne brigade de mineur, rangunzuani malinga zija, hautsaha wandu warende zitendo azinu, riwakurubishe, rifanyeza hatu yezabakizahe serikali zoza hao. Wakati ranjia harmesha mashinu rifanya kontra ya hatu na avoka ikao, sufanya hazisina atabaha, wende avoka wa he association faina, wamba Metro Idrisi Mzee Mwinyi wa Shifumbu ni mumjaonyo nsipia. Ikao yeu deplase hata mwalina nzuani hasba mudeze aziza he association faina. Haina mwana ya violewa. Ikawe famiahe wajikurubisha ho ufungwae association faina. Rekande poli ya tuilo nzuani haumali haunga zija ikao ye bureau centrali hatu he harumomji wa moroni harumomra wa jivani. Si uprena en charge, si urenga responsabilite ya he mwana, rima akompanyene fami, rimbea haruma ze servisi kao za kilopitali ende angaliwa, ekange osuanyewa, si umsuanyewa si kari demandata mbandongo ya he fami, ze fakturi pia zo ujilia association faina, kit mem eke fami nyo haruma udziroa maesha, si uja usedi ya tazena wili no fami wa dojina anderekando mahakama, rekaya dohae brigade de mineur, rekando service d'écoute, kojambe kangwa joro na nenao. Association faina mwaliri kana mwana yabo ya haruma etanziro, yaka necessite evacuation, ye médecin wahatu, ikawe fanyazie nasi Dr. Ada, haerewa zeropor, rangwe l'hôpital ya Fomboni, hambangu joshine ya ngale mwana, ye manarka umevacu ya jengazi, jaina mbabahe warengebia avion, ikawe ze charge pia za heshama, riwaloje, rikesina oyabo, libeze freza hao, l'hospitalisation hatemana wo yangaliwa, wafanya preske mwezi ngazija, waridi wakao hawenzao mwali. Ekari wono ka ekangi onziro, yondo kuwa katiyo ngarjo ufanya nzia zoke mana, yendeza he Tanzania, yode mana rahe ya na seluli ya tuiho, ileke mana ha evacuelwa, washindewa mprena en charge. Ya association faina, karna ushindo waza wane kaodora wa defende. Ngabo wanaume, ngabo wanaashe. Uharme masiwa yo mararu, ikawo rifanya hazi, ngabo lebavula mbajini, ngabo lebavula mitsamihuli, ngabo nzuani, ngabo mwali, uwandu wao pia waprena en charge. Mengoni mweze mission za hatu, da indushambao parenage. Do hangalio wanawanu wa violewa, wakana mahamisha ashi, ikawo wasa warudia kahayoni huenda lekoli, riwatsashe namna ya msomomra jina riwa kompani. Uharuma experience iranyeshi nga sinamna mwana, washinzuani kawo yonge shingazija, ya violewa, wakati waka klasi ya terminal, haubala kahenda terminali manaka na 17 ans, shaha agresewa harla violewa, yemruha kahafungwa, baba kola manadamu, mengoni mwema baba kwa kawonsi juu, shari shindiri mtrake, habitsima haho prison. Hamaskitifu, hende halibi, haukari tujua, zilandongozi jana mnendo ajisha harenge peni za kweli za timizari mamaha milimiraru, hako prison. Shemana wokarja mabandon. Mengoni mwefura harlo niondo ke mwana, makatiri mambiaoni inu, emana uonge harma troisième ya droit. Harma université ya Comores. Kawe association fainamu yono inu, de ya prena en charge emana uo, rangu, ye scolarité ya hahe, ze frais de scolarité, rangu zena wilizonda lekoli,
rangue zinduzo hula bado enda lekoli ya association faina ndo kuangalie mwana huo ikao ngarombo Mwenyezi Mungu ya hunde diplomu ya lisansi yahe ya droit rikemengoni mwandu wa joshida msede tsenaro hebonzea jenjeze haukaye filieri wiyo nga yuonesao kaya un jour holi honde za mhunda ngujo kaya mengoni mwa josovo wabake msurjo hundansi joka na sharia yaboze parenaji za hatu zo muhimu harme association faina hawa kompanyo wana wadhulumi wao no wasa wadhulumiwa iliruwa saidie wende likoli walona fikra ushinda wandole koli watsona ruwasedi wanja harma ziwanda hau wafanyo ndongozindo wa jina za utsaemesha hao mengoni mweze projet farizahi association faina inu inrushambao école de la deuxième chance association faina wa jehansi nusu ya wanadamu ikao karti wenji sha izo swadaka za ukariji mobiliza tarihule terrain harmezi si waza komor ritsahe namna ya apor ya hundra msaada haumambianu karangonsura besha mashina tana leo karja paronda msaada sindabo nzetu sindo ndani sha inunde wandwa hesha mashinu duwaka wosane karundu mana viole warakurubiwa nae mujo utowene roya hangu wasaya towartanganya ribeshe madhamana hatu walibe avoka wambea wa helo médecin wande zao malanzo yende wasede famize na wili yonde helesha mashatu shikofanya hazi jusqu'à maintenant basinga sine projet yoyo hanzaritsahe ziwanza rombe Mwenyezi Mungu riwahe lekoli zambao école de la deuxième chance za utsongeza wala wana wafubaka hayoni watsongeza leo warende hamibure monziana hata fikra jezi za wajilia wendo werenga wana we wa viole wana waoa hunde taratibu nano wa violewa wanje harmaze lekoli hizo wasome usonya wasome upisi watsaheme shahao waorjoshinda ruwa kompanye wanje harmaze garaji za usoma magari za ulekeza ngarjo wa kompanye zomengo mweze falikinkura kansaba haratwalia association faina rihana fikra ikao ritanziani rifanya dauzo yambao supermarché bazar umahazuzi iliwe 22 wakatabu ya sukari ya nsohole ya haina mbahindu bonsi wakati wa mwezi wa tsumu association faina rijikurubisha banu rijitsanganya rirenge konteneri banu ritazindu rizibeha komori rikaufanya dauzo la usedio wandu watambi hao hambendwa hula rangue sukari rangue mafura rangu ngano mkauziona shawa jau rikahuza habei ya urahisi hautsahari sendie wala waneka osi wa prena charge ekawa hundane za jalizini dauzo lokali jesa shabala zila fikra ronizo rajo hanza rikurubi ya armemi jinze risaidie ribuwe wana supermarché watite halio ya usedi ya bengende zenguwe de zenkaba de zinduzole koli izomengoni mweze falikinku zabakisha nesha mashafaina haukarele wakamengoni mweze tahabu zihundrao wana hatu wa viole wao nano wazaze wendao wambiloka mkorali jana no udaze de zetabu zambaunra hula do usikini ulio monsiju ebengerele wakahaini wakati rijo ushinda hautajiri waroho wandu wakansine final waronuo riwashukuri yao rango wa domasi wanata humu hejitihadi ya ujimobilize ya uranseni zorenda ya uransembe ndio niko wana no ilirike kwa zima risedie walo harmatabu rahanasi haukayangara nzori mwambie nukaya mengoni mizora soma harmaze nongozinu yekema na wahe jirani nge harmatabu ya bojoke wahoka javuka yekae jirani nge harmashida iziro abojoka bahonga shijo hujilia haukangu jo vunzia huibie gujorenge mwana homrende nai haukati mvumbuliani rushamba violence économique izo kazi tuje tsote deze taratibu zinjao harmo usikini ziramenewa atowana wajihuzu hau agresewa hau mzazo wae hasubise intimidation ya hemrumme hasibabu des affaires hizo za ukangu joja urendema na zio yarbiani ke mzadzerali kumambe daaza hawe manenda violewa hanikwarali nsanabo tsizambe hamalizo razinya shinyumeni banu zahemana ya violewa yani kwa zemengo mitanu ya batsambe yabona mshinde mjuo kaya ya association faina shinusha mashanyumeni badala machama menji ya robo nsiju shaze fikra za hatu nezenongora zi Tanzania rangoma haziwizi iliwe 20 mwejarashi tunga hateje honde leo kweli si kardo babu haku shao kaya karjada banu hapwabwa shangal fanyondongo hensi ya hatu hamungu
haujeshele ya maudu ya hatu no wana ebenge abo tikaubira amna historique bref wamweleza anyesha machine ngasi na page Facebook ya hatu ikao risali met en place ize moyen pia za ukaya rikena ma journaliste homasiwani na bonsi juvan gamjoandisho wa onarangu hosoni hunu kwa joka neze kasketi zao neze jile ze pia za kufanya hazi ze telefoni za meto en place ze micro ze nongo izo pia ngalindao ze manya izo sa zituluar ma containeriza silo masiwani nana hunula ya harumaze micro trottoir harumaze lekolo masiwani e mabayazio e mabangwe ngarombao heni wandu wajo kusengelewa nema journaliste wa association faina wasubuti wa kurubieze micro wadorongoa we hamba za nongozi jirio haukame ngoni mweshida nizoraso marume hazinu doka yaze nongonga zirengo mvu hauko wenji kwa twanza wazirongowe owenji ngwa ono haya owenji ngwa ono amayo aibu mahala hunjinga rendao ngaridungwa ombio ikao mengoni mweze longo mjauzio na hosoniri jao mshiba mziro bayo tifuraha na sikarchi odozile mabora ngabo mji mengoni mwa mji mzima harumwe masiwa baraka twanza na mbendrongo ungarendo harumwe anketi basi yundi hoko mji huo ngabo wanawenji wasa warenga zitendo za kindume na kindrushe wawana wa mahamfuka rohonda mahakume wazirenda nsabuho walo ya bwatsingo violana heni wakati wanawatiti wakomelea nao wasa wajenda ndomena nduwashe wauti wana wa mahakume na mirandaru wawana wandisa mahamitsanu hata uhonda mahakume na mili zenongo izori paro haukasa zirenge mvu harumo mji huo ngarendombi yorundenzia rinjie runde avali ya hema dhamana nano wenyo wana ilirijwa hunda solution zenongo izo ukayabo ekandu kwa jazimili yabonga sima complice yabona mjoka ya zenongo izo sangizo grave zisazirenge daraja ya juu homasiwanize nongongi izo pire na banura mbilokanga bo structure za mashiriki machama ya kidunia ya dobonsi juu hawananeze nongo izo gamjo mwenesani ndongo banu na mwambiani ukayaba haze nongore ndo mbionizo ya association faina ngari multiplier yoze partenariat ribu a cellule ya toar maimba jini bientôt ngar joba cellule harmwe tsanda e kaunge jo tsanganya e mabavu ya hetsanda pia emiji ngari jobu harmwe mbanku nzuwani ngasina partenariat zatu na machama iho ngala nzori nje harmwe miji wa jau mwalise pareil haukai association faina yele waukai kakaritsi karibu no wakazi ngasina uziro wa ushindari meri wanene bwana yini unde mane kauze partenariat zinjanziana ngarjodo hansi anteni harmwe mabavu no harmwe miji heli kao heni wandu wajohundwa ni problemu kwa tso oblige wajata moroni waritsahe shaye mru milembe nawe mwansamba umzibandani ujoka na problemu ya he mwana ho kahaviolewa hau benge mwana atimizi 18 ukaizo pianga jo uzirenga en charge abaha hautsahare evolue hezi jirio no andu washe ngujo saruhaje nsujini mfano hadisi ya tsahema dhamana wahi association faina walo harmwe region iliwa washitakie baheza asuli ye bureau ku zijojo hunda namna ya solution ya ukari wa kompani panuza nongozi nungizo na daraja mbila ndo atijodo ambaye banunde hali no atandini vanweza he serikalo wa zingarwa uobewa izo zaone serikalo sha association faina ngasina hazinkuri fanyao nande accompagnement ya he famine mru ya rendo zenrongo izo mengo ni mweza nongwe kaurele okaya uondo mvukisho mhu haukema nalo ya viole wanguono hahwenda lekoli yekaha julianiano wanani ye famingo au haruma mswiba atamzaze ngurengo hairende hamu na huzuni na kanojo kaka fanyetso tsindizo hezo ndremwana wandwa opia ngo na besoin akompanyewa ye mwana wonge bido ya hundu la solution ndwa jina ye kaka tsonda lekoli shati tsofu bakayoni haukari mwabiane za hemna mwana ikawa ba hainudu alona 19 ans ya salio 3e année yendele yao bientôt ngujota 20 ans yatimize lisansi yahe na wori mndenge rangu wakati ya kwenda afanye bac rima accompagner ataundre bac hende première année ahundu hende deuxième année ahundu gondo 3e année gasi yabo sina enga rima accompagner na wandwa jina sikardoba jini madzina kwa na wao ngone droit yokaya wa protegewa reze suraya remadzina romala wapuha yebenge kwezi kanzari mabiyenu kaya ngari habilo wako mori wonsipia hosoni hunu ngwa jo wone association faina idonjia harmwe miji no harmwe mabavu hautsahari kurubie maranya ribweze biro za hatu harmwe miji ribweze biro za hatu harmwe mabavu ilirike karibu nanyi rifanye hazinu wazima ya utsosana rido juwe nisijo ujiri rishinderike wazima rizambe
haukaya izode zijo tsongeza zenongozi nzire jedingoni de ko wandu wanu ngwa parisi wao ngabo ze hukuma rijo kansiri hadi sisine miji ngabo ze hukuma za serikali kao kawazifanya yodho amana hao ikako ajazifanya wondo ajo hukumla hizo shafa inari sarele wa ukaya ngabo namna ya hazizindwa jina za ufanya bena atune miji no wandu ikaondo warudoze nongozini mahususu dezefanya ebe ngabo nso kwanzani tiye na parantezi ni mone sembari izo nongo ikaondo rizifanya wesha mashinu ngari jo fete anniversaire ya mahawane wa hatu inshallah ta'ala harumashe suwa shamwali baada rafanya faransa van raifanya nzuani rafanya mgazija yezamunu mwaha zijili ya mwali kabla yonda la Réunion na Dar es Salaam ukaheni mahala ishamasha fainashiliyo ngari jodo fanya tour ili wandu pia wake sensibilize uharumesha maneze programu ne politika hesha mashahatu abasa inu ngani mwambio nindongo ubanika o ngizo muhimu mzijue nande le katiba na monesanilini le katiba linu li realizewa zinuzo hamba bulletin trimestriel au semestriel za heze ndongozi jiriyobo nsiju za heze violence zifanyiwao le bukulinu li revele izo wajuwao shangabo zinji watsojua rahane jamsomeani na mwelezanize nongozi lobani kao ngabo wajosikiti ya ndondo kao kamono zelo gozi lo yabo zelo gozi nsimambiani ngabo logo ya serikali ya Komoro ngabo logo ya Ekowaku linu kungumanyo la shi Agence coréenne de la coopération internationale waja installe bonsiju wakawo sedia haswatan zetambuza hemrum sheneman le katbalinu libala UNICEF kabatsu jo UNICEF le katbalinu libali ya UNFPA kabatsu jo UNFPA bonsiju wando wa realize le katbalinu shaka bla rahane jamambiani zenongozi loba mikongizo muhimu mkensi mwishie dokaya ngamanzo mjo kaya owanduanu ze source wakao huna hauze elemaika wojo uzirenga wende wakansi harme statistique wanduamba echantillon balekanu wanzo wajue wanduenda harma bunjili yomdingo shoka wandu wala wakazima jana matsanarma le bunjilo lila hauma hala walo epidemi harma mji njo shoka yangabo wandu ziku mendo warengwa wala wojonja harma malaho wanokana lomramba ni renge malaho matsanu harma kume rihomra wajurenge malaho matsanu harma kume rihoji rijua wandu walona wade harma malaho yayo wakatula watu fanya recensement washindi waangalia harma ze données wa evaluer wamba ka bon yabekare ndo tsanganya harma mji unu mathalani ngasina malaho kume haruma jana walowa wade donc ubanu wanu ye raporo zinu wafanya o za heze bulletin trimestriel za honesa ye namno wana no wanruwashe wa viole wao harmensi ya Komoro ikaoze violence izihe ajanibu ngabwendu shambao violence sexuelle wakabate karvumbwe mo sex ya bomba sahelewa ngabwendu shambao violence culturelle ngarjonda wakati lo definisse ngo hizo hotsaho wakati wende ngabwendu shambao violence psychologique yote ne terme yo ngabwendu wenjole wao c'est la psychologie nde ankli ngabwendu shambao violence économique yonga nzondo wakati tsena wakomoriwele wakanga bandu wajodo shangaya ekaramba violence économique shendi mjuo kata juzi timambiani ukanga mwana violewa yani kwa mengo mitsanu ya tizambe mjuo kabanule wainu ngabo mwana violewa imapara waho ngwani koma pesa no adaze watishitake mndu mjuo kanga bwanekao ngwarengwa warendwa zitendo atawahuziwa hauwaloziwa hamvu handongo zinji donc zi affaires ziliyo na mapesa harmazanongo za violence zinu ngizo zinji nizonde zitusho hakubo nsiju ngamjo shangaye katsi mwambiani yehele raporo ni akanti ngabwendu shambao donc ze sortes za violence izo de zenongo za kaupanga raporo ikawefanyiwa ne makungumanyo yanu hoseidizi wahe wanurambao cellule d'écoute ya Komoro naneze service za protection ikaonga mjojo hunda mathala ne brigade de mineurs wala mengo mwandu kawo sedia haukale wenusi henda hawinjiho kanga sina mria viole mwana si ujoji kurubisha renderi waono wara akompanye renderi tsaha ye mrikaudo ya renda shetendwa hautuhumlo ukarende shetendwa haja hafungwa ho gendarmerie habulo enquête hajenda hafungwa haweka kajazirenda hapulilwa henza shazora nzoni mwambien hindu o harumaze données zilobana za ho wanadamu wavumbulo ukaya ndo waviolewa zinu ndizo wanu wazihundra en fonction no wandu wajikurubisha
harumwele kungumanyo mathalani la he service de kutu. Haukaze service de kutu zinungizo mwali, ngiyo nzuani, ngiyo ngazija. Hunu yekahu violewe mwana. Hawe manaho hagresewa. Hauwe mrumdu hazizi uhunru, bayo mkinishiha. Rekamru mshe. Wajua hujitsengeleza haruma ze services zin. Wende hujeleza ukaimana hangu. Hatushewani mruho klasini fundi. Hauha kana mru ya mparison ziani ya mrenga ya mtabahami ya mrenda itendwa. Si johanzari ya kumpanyeyane atemana woi ya juleza mhunda regioneza urenda armamru ya zifani. E service de kutungwa jonha registre. Warenge mwana. Hamande helir kaufanya sa association faina. Dizo wizo. Si urenge mru. Rimu akompanye. Rimbeo ha Dr. Ada. Hendambe harme domaine. Haone jineko. Hafanyeze examezahe. Hatowaye bila. Haone saukema na woi shetendwa shikaansi. Hauhendo fanywa atushma. Haunge harmanivo fulani. Kitme mata ye ujo urenga grosses. Gamjomone sanibanu ngabu wana waviolewa wardi warenga hamili. Ngizo harme raporo yini. Ye ujo ukamade. Mrujo violewa ni mrulo na sida. Mrujo violewa ni mrulo na hepatite B. Izo mengo nweze riski nkuzi undao wana hatu tena. Hawe mrumdu hazia violewa ni mru ikao katsumjua. Uitide mru maaho mru mamru ejo viole mru. Mweshele. Nande kaze nogo kasti konsanti. E kakabati consentement shemru maho ato uzingara kimvu bangene shahawa shahahe hauvulizabu kanape juu hauwavulizabu tala juu hauhato zubi abo uyelao hazifanya wati noka wao kanarathi yamo yawe mru maho hauviole donc ubanu zenongo zinu zinongo kaunga nzo wanduwa prene conscience ya zenongo hizo donc hizo nanzone leze indirane jasome raporo dokaya ze raporo zinu zifanyiwa sisi ngarijua o kazenongo zinu kazitubungu zabonsi juu shanga zenje zao Sheka mwisha wanduwa vumbuloka wandu 20 mathala ni komorido wa violewa ye semestro ya mando ya rangu janviata mars ya 2025 mfano hadisi. Ila tsinde kweli zila dizo service de kutuwa zihunda holi hondo wandu waji presente wenda waonesa izitendwa za waunda. Shange jomkino kaya wandu ikawa wa violewa harumwa mezi miraru ya mando harumwa sheshwa shangazija watimizi mengo miranda harumfano hadisi. Na izo ndizora nzora mbebanu ranzori la mwandu kabo karina ubona ye karibanda zezinji. Na renge mifano ya kweli. Ngaone mana hondani. Ngena mna muhono wa mulidi. Gubiroye ubule mna portomone wa horenga mna riali. Gubiroye fanya jau. Ngonoze nongozila ngodazo kutuzamba kutuzibonesa kutumrongoza. Shangore ngo ila santima ya manana mzazo kawalana ndongo watiti. E manangu jondole koli ende abule mananya ya renge. Gujobula fundi mole koli ya renge. Ujodunga nawe ndo ahejira nusiku ya unomkoba ya njebala ya mbengondo ya nwe maji ya unomkoba ahejira ni hopani ya bwe ya renge ya bwe kakujabonesa ya bwe ufanya errori paske ya bwe wala mana hasangondo norende hamwizi mhu ikaungu joko kaya ajali wa hemala ho majirani kitmemu hatefami haukangu johuanizo unamazila ndongo normal ye kakuja denonse ya bwe huzidia paske ngu jordende ya some wabili wake waili wadohiba undata wararu hau ya somo wananya wadoda hon wonsi pia warende hewezi yomengo nwezeno ngozinda nzorambo kabanu ho denonse ho shinda mria hundenzi ya yambe yonge saidi ya ubonesa zendongo ebenge ya botikanzani mweleze nukaya ho harumaze raporo za tolazini eze shifro njoko zito wabana zinde ze shifro za hoa na adamu wajiprezanto harumaze service de coute zilio harume masiwa wenda wakahonesa ukaya ngasina wanahatu wa violewa. Haumru mduhazi ya violewa. Shazi nukazituonesa ye jimlifu wa kweli wa hoa na wakomori wa violewa. Ne mrumza do violewa hate mrumme. Hauko wenji kwa tujitengeleza. Vaneka mrua jitengeleza harimamba wanzima wende hamba. Yabo usanga wanregistre. Tonkuna rifanye necessaire. Ilo wanru wenji walo harimwemiji. Yesu alayinu nits question tabu. Ani nsinongoza hona haya. Zinsinongozo kansuza babaka zitina mradi. Kabati mahakama. Vanwe mahakama izo zinrwaji. Ngabo wewe binafsi we mzaze. Ujua ke mwanaho haviolwane mbaba. Hawa violwane mjomba. Hawe jirani. Ujoka uhuaneta habuila udota biheroho. Ye manaba heyare jaidingoni ne malezi. No msomo. Na uhu jondandua usaindie. Ye kemruka jolwa ya ukajafungwa. Shahu tondo sove mwana. Haukabanza nongozinu ngizo na ndongo mbili. Ngabwe solution ahone mwana aho kao yonde ya mwando. Ngabwe solution aheare nda ikao yonga rombo mgu un jour. Waje mahakama ambesezi fanyeze nongo hizo. Ebenge mimi sokanzani mweleze nukaya. Damjomone sanimbabu.
Et ma tableau yanu ya ona oyanu zinu des résultats trimestriels zatolo en 2024 haukayanga si 2025 yabo 2025 zeraporozo kasitsola wesa yoyo zorenga wakati hakaizo done izonongwe kango ndo watsahenzwani watsahemwali watsahengazija wakensi wajimlise waone halafu zohenda heze kazavyo linamwelezani bana haukaya haruma ze rubrique zin ngizontsanu yabo ngabwe violence psychologique ngabwe violence sexuelle ngabwe violence économique ngabwe violence culturelle heni bahanu yabo ngabo ze tranche d'âge en même temps, c'est-à-dire de 0 à 5 ans yowana wa violé wabo ngwa wangabi ngabo de 6 à 10 ans yowana wa violé wabo ngwa wangabi ngabo 11 à 17 ans yowana wa violé wabo ngwa wangabi ngabo 18 ans de plus panguma hakumena minane komori wahansuka yabo mana hasahabali worenga heshi zungu na sisi ngarjoke Islamu mwana hansokaya ye mwana mshe ye kaha sahandi sema hashenda ngonoze nkudizahe baleki Islamu asaha hasabali ye mwana mme mahakume na mitsanu ye kaha saha onwe revu haonoe namna ya urohemna majiola nendini wala hasaha baligh nsidwazo kanga sinadzazaha tu walolwa hamahakume na mitsanu wazaya lewe inunga monao wanalizao hunu atamahakume na minane jonjia ngwa warumaze sali ngwa lola nao hezenyi kumbi tonku bengenga joke hanklira hakwati wandu wa shena wandu wa ume parce que si la responsabilité notion de responsabilité mahususu hunula ya mtumna parenthèse rahaka iti haukanga tsingo haba hezenyi kumbi ne mali shangaruda zokwa na wala ngabo atatoshindo jipisha chai ngabo atoshindo sakombaba ni walala ngabo andikawa tangwa tsingo juharu wandrome rwandwashe wavuriza ze shoseti wetanda juu hondo njondani hao kakujingo konsindabi no wandwala sangwa nzo wake wababa na wazaza atawazai donc wakati mwinji wana hatu konsijumanu kwa tushindo renga masibiri maili zendola ngazizi yao worono wazazeno wababa bahando atoshindo le wanamando wa hali juzo wana donc banu quelque part ngabo nongekao ula wakati okama anaendele koli yasome yarenge ankli ya jopamba hindu titsokaze no chingo jokaya o harumaze fast food no tsodo paro wandrenu siku wajeneze pizza ze komandi shawa joka banu mrujau invite wandu siku banu mwanangu joka uzalo nganzo some maulida mrumshenga nzo ya jueze ndongo za culturiza heze shikomori no mjibalio namna urongoze belle famille namna ujikomporte fungwa mbaba yae zonongo zopia ngabo aneka ozi manke haku malheureusement yensi uyo ifanya hazi shangabo ne mapara shale oinua ondoana ronaore wambiza hunu banuno abaondore benga mruwa mamungo mirarumbe hesali ni hunu yondongo nziro onganze kandu wa enshiban wazaya hauwafanya proje waelewawe zoanzao shaye zinji sanongo zilobanu ngazijiroho wana ebengeti kanzani mone seni rangu ze kazi zinu mjuo kaya yabo yo ibalia par tranche d'âge non seulement ibala par tranche d'âge shairuditse na ihansi neze sorto za violence kaodo zitsongezao wandu washinde wajue a violence ndazi ibindo zilo zinji oharumezi siwa basi gamando na monese ni mbabi ukai ndongo ilo muhimu ikakarja doja wakatire monesanizo wandu wafikirio ikao vanuzini numifano yo namwambiana shawe kweli ziendongo zambabani unundo kweli waheze service wa parisa hamandeze service de protection de l'enfance amandiona hamba wandu hamande service d'écoute wandu wajitsengeleza wandu wanzu habana shamanzo mwambie nuka ya banwezi nji kaziti harumaze bulletin zinu yonde mana njoni sensibilize haukaya hinda ukaze famille kwa tukubaliwenda wajieleza vanu benge mjamono association faina haumade mono manati wa mzima haumade mono hifadhi haumono le petits anges etc. yabo wandu waweka mwa kompanyeni yabo ngiona namna yoka deja ngamjoka enregistré haukangyo wajibu ya serikali makati hauze services zinu hau UNICEF hau UNFPA hau COAC wajitengelezo mahakama wajue o wandu waja waporte plainte banu hasababu wana wa viole wa wanga au wandu waja waporte plainte banu hasababu wandu waduhazi wandu washa wandu ume wa viole wangu wanga yaboba wajojo hundaze information hizo hiho jabo kongalu wambea waja utsena wadotsengela harimaze association parce que ngabo association kaonga sina ustaarabu wa ushinda ridwa registre zila eleme kaondori zihundrawo a partir ya wandu wajitsengelezao fungwa faina sisi rihaneze fichier hizo ngasina drive yabo kao yongyo bien structuré
ikawa tasisi kartina besoin yedhamana hatu longazi jaunzuani ya dori para bangwanzo statue ya hatu haungwanzo elema ya mwana ya viole wanzuani ya tsahau ujojo njia harumaye kazi ye ikaondo ya hansi ze facture hawe kazi ya hansi ze plainte hawe kazi ya hansi comptabilité hauze administration tout ce qui est statut tout ça ya njia hauze compte rendu za hezerenyo za hatu izopia rizi hansi par casier yenjia bongu jojua vu que yende dhamana ngene accès au jonjia ya retire dossier nzao ya imprime batino kayari haripara haurimpara izo hazi za nyumeni hamande ze biro virtuel mzionao leo yinu wandwa jojo wake ensi wake hameni lunga alma biro si uja uzifanya association faina rihadi sisi no alo larenyo no alo maure no alo ngazija secrétariat hatu host arabuli yo harumwa yeshama shafaina donc wabati kanzani mwelezenu kaya zenongozinu zindongo très important titokansi banu ekakartswamba ndongo tsazi ilabo kabatsu jojo occupe ya juwe réellement ukabanunga bwana wa Komori walona ujuzi hawajanza bakendongozi badili mimi ti imprime exprès gereleza nembabi ilimjue ezenongozi jiriyo harmwe masiwa zinu zibaliye bulletin ya nzwani zibalia ya mwali zibalia ya ngazija zirudi ziresanse zionesa o harmwe miji kawo ya violence surtout violence sexuelle ngio hawinji e makati ya musyan bahirane jamsomeani ye conclusion ya analizi nafanya rihunduka ya harumai miji mihu haukaya yonesa moroni bambao yonesa fomboni yonesa mutsamudu ukaya ihondo mahala ze violence surtout violence sexuelle zilo hawinji yabo manadamu kushindo elewo kaya ihondo mahalo wanadamu wenji wajihunrao ski logique heni banu walondongo zinji bokabala watabu banu ye excès ilingo vumbulwa ekaufanya excès de vitesse yabongo je conséquence ukayo accident ye kaufanya namna yo kaule shahula shinji hulisukari inji hulishingo shinji kinyume ya heki ya siabidu hansizo aularma usiku yabo yo ajali ya wade ye kauheni ndongozi lo na winji zotoka na tahabu basi banu wa mtsanganyiho waho wanadamu wenji harumo mji wa Mroni harumo mji wa Mtsamudu anjua harumo mji wa Fomboni mweli yabo wanatiti wenji walo hula warumilo hao harumo emiraya uwenda wahuzoze sashe walo harumo ze bidonville uwenda wasome hula majeni uwandwa hao pia ngwa riski ya ukaya wakaye na victimu waho wanadamu ikaole yinu ngondo himaru mazelekoli walindo wanaashe wa mahakume na miranda aru na minane wa watu magarini warwe walawe en contrepartie wa huleze telefone awe perankabwa hawa charge ze tike wanati ti warengwa we ruma harmwe miji mihu mahususu amande miji miraru ya vumbulwa banu kayondi wo malekao ye violence ngizo hawinji c'est normal parce que manamti tu jondi hanziani ngujendeleyo samfili ngujendeleyo ribati hawoshindo shambani homrambwani je sais pas ya jihunde kule amsofumba mahalayi mozilma juu harma 19h harwa nyungu nguzungulio emana wonge na risk ya ukasuangu anlevewa suangu ndo mrenge facilement ya mrende zina donc yode mana na ele okaya yabonga nzao babori tsofumbwa yonde ya tulabanu ukaya ngyo os nzuani Mtsamudu Moroni haruma ngazija na Fomboni haruma yemweli ihondo mahala ze violence kaunga mjomdone niba nous chiffres en pourcentage en même temps ikao hodo mahala ze violence sexuelle na toutes sortes de violences ils évoluent haku taboti kanzane lezo kabonge jomkino kabonga jojo ambaka haruma tsanda ya ihonsu jini garjojo ambo karme mbajini hofumbuni garjojo ambar mwe mitsamiuli homtsamiuli mjini garjojo ambar mwe hamame hombeni gatani yekaro danzara ngale dahula male kao makungumanyo wanrungwa kao wenji mahala yo za activité plus ngizo zinji plus ngabo atiransi ya ho wana wojihunda hula hawinji plus ze riski za kwa naoa hundane na shoku za violence ka économique ka psychologique ka tout ça ngazijirio hawinji ebenge yabo mimi nsoko Tanzania liseni yotinde conclusion chat kanzani mone senimbabu kaya oharmale katibalinu linireveye lirisomo zinji bengeri kahelewa sha lirisomo zinji ngamono harmale kaya ngazija Grande Comore inonde analyse trimestrielle ya heka de violence zole zanzu habo juwan ngwaonesao harmale tableau ya hao ukaya ekardo nzarangalie o harmale tranche d'âge ya ho wandu washe rangu 0 hata 5 ans
narangu 6 ans hata 10 ans, narangu 7 ans hata 17 ans, na 18 ans de plus, ngari hundrao kaya oharmwa oana, wa 0 hata 5 ans, womana wama hata mahamitsanu, harmwe trimestre ya mando ya mwaha zihu ziliwe 24, wa viole wa mwana mzima. She mwana mzima uo, uonde mwana wala wahenda wajideklare ho service de kutu. Shabwe kama ndo anzamanga la arme realite jomkino kangwa we 20 na ngo ukume. Haukahe nusiku harumaze rezo ngari mnikaoni o wandu wa viole wao banu. Banu emani narengani unjeni mwambieni nitikanza njeni mreveyen. Mone realito kaya. Yesirikali, hawema kungumanyo yanu. Kwa na uparo shindawa wasuliye ye shifru ya kweli. Tankwenga wandu wanji kaungwaji reserve yo kwa tsukubalu jitsengeleza wajawari wona warambaze kweli. Oharuma o wana wa maha miranda ruhonda mahakume ye trimestre ya mwando ya maha zuzilo 21 ngazija wa violwa waili. Yotinde realite haukanga mwishi yao shawodo maha zuzilo 24 mweshele. Vanura hawa maha zuzilo 25 jatolwa. Shange jonkino kayo tside realite manata nyinyi mjoshinda mtoe madati banu ya wana waloho mijini hatu wa violewa mahazuizi iliwe 24 rangu janviata mars waloho mijini watu balwa waja mahalara wajua. Mamjomni kanimfano Association Final kanzarinde haruma mji rambilo kaba kawana iliwa violewa wa mjiwande waridungumbio atondo wawanra hatu wamba sikartin iyotsi draya hatu sihindi waridungure nzatu yaboka hamanda hizo kazijare sansewa. Donc uyonde mana na jani sensibilize ndunine zwa komorukaya hewe zenongo zinunga zijenda hule nga bwana wenji na banuhe ni mru ya saa viole banunga bwana wa viole wandata warenga huba wao wabaki wajo viole wandra jina mbabionga nzom joka hene mrulo victim ya joka coupable un jour haukainde hauka swange neraji yoka zenongo zila atupri ye kakaja parise violeri wahe shangwanzo azilibe dia swahende harengegu haukabada violewa ngudungo ila akte hadoi fanya vaheye yengondo harende huwa katula kakupablo harengeze nongo zilafanya mrajino. Nde maana ya he denunciation ino kaya ye kari jubuza ye mwanangu jo sahwa ya rongoziwa ya saidiwa ya oneso kazi lambiza mhunda halafu ya hundenzi ya njema imdunge ye kari ndo jaharme tranche d'âge ya 11 ans na mwishie 11 à 17 ans inde sheswa shangazija 11 à 17 ans oanaikao do wa violewa par violence sexuelle ngwa 25 na mzima ikao hasubise violence psychologique izonga mjua ukayabo suwawo mana yakaudorwa mahiyoda honi yakautretewa na ino wa mzaya hau yaka na jirani haole koli yakaudofanya kereli no androle koli na indini omuhimu yo imfanya trouble psychologique halafu ya violence physique mana mzima wadoremwa suwa hakauremwa ni wanzani wahe wakole koli suwa jirani akaudotsaye mruma tukahukiri ya mbihenu siku suwa ndo wamza wao wakaumuwa umru wa fami halafu ngabo violence économique ikao wana wao wakawaili violence économique itimambiani yojoka harima nongo zinji mahususu ngamjoka ya rialile onge ajali wa zinji couple wiyo me parents yo josubise violence économique ye kemru maho ngondo renge karta aho ende tsahama pesa batina rusa yaho yoyo hamba violence économique ekale wenweni wakati wa seminari ali wa msango ngojo hundemru msharenge batino kam hadisi awarende jenda fanya ndongo zindraji iyonge njarme domaine ya violence économique haina ndongo matsu fanya consentement wazifanya haujabanule woyinu hudaza hurenge etele wende huzu bangwa nzonde wolo msi angwa nzonde armo kumbi watina consentement ya hanyo aili yabo hu viole donc izo pianga zinjao harme dominio donc kare do angalia rango wana wa maha kume no mweja hata maha kume na mfukare ze violence za hao piangizo 29 presque izo mengo miraru o haruma ye trimestre ya mwandu ya mahazuzi lo 24 ikawe yinji baki harme violence sexuelle wana 20 na watani ikale danzara ngali tranche d'âge ya 11 ans honda 17 ans ngali joka ya a partir ya 15 à 16 ans wana hatu ngwajibali yao harma comportement ikawo vraiment wanzo wangeshi hamamru ya safanyo hazi wanzo wakeneze iPhone 16
Gwanzo wakeneze dernière sortie za heze montro za njia zinu connecte. Gwanzo wakeli fulani. Gwendo komori wewe ulomanga ngojihisi bledari rahano la ulobonsi juu. Donc uzanongo hizo ndeze shambo. Yo hamande kango ndo alo wenfi. Tujwa bamitsilolo wa shamambo. Mruka na mnamfitsola hamtiyaru ma ila yodolo wa ila. Mrasisi ili havuru yenfi le vushenendini jabange lao huilo. Haumru hakaza mgala wapu kazaye mna somo. Hauye nyama yele puli jalamanga lao huzingara. Donc wana hatungwa zingarwa uhe system hiyo. Haukangwa nru wanu urambao kande madu ingondo harumazele koli wajiplase. A la sortie ya hezekur, wahimene magari ya hao, waduambio kanzo nu depose. A partir de là, yabo sahundi hashambo, haukangu jo dunga bala, enswabila jeo tsahe, enswarara jeo tsahe, enswaneo proposement de restaurant, wemoto wa 15 ans wa 16 ans, yabidu kohanyo, hawende wafumo rureje lekoli bo jioni, olioreje lekoli bo jioni gwenda ata ujundaru ma pension. Yewe jundaru ma pension gorendo. Suanga e kausonji yabo hujanez joka uhunda, suwango jihundo ubaliwa hambango ndo wale mbahindru, honde uzubi soharu madao hamba tsuwe kakuja tsuwango ufo. Hutsuwa huviolewa. Donc ubani isonogwe kaungyo wajibu, ridwe leza oana wejua. Donc yabo harumeka ya tranche ya 11-17 ans, oano wenjido wa viole wao, harumashe suwa shangazija, haruma 25, ya wanadamu ikawo inikande trimestro ya mando. Unundo inide mezi miraru ya mando ya 2024. Yabonga mjoka huishe shifro piabo ndata majana maili huenda. Rija haruma tranche ya 18 et plus. Da wanurambo wa badi. Wandu wa violewa. Uwenji ngabo yafanywa violence physique. Beseo yimrumshe ya kaubihwa. Haumana mshe mrumduhazi. Haumana mme manawa wandu wana asheda onifumbu wa ujistoma. Halafu haruma violence économique wandu wa randari. Yabona mjuwe tujurukaya haruma zenongo za usiana ne mali. Nezenongo zinu gizona mvu haruma wandu wa violewa wasibabu de zenongo zinu. Notsuka bongo violoni kiwa do wanrika ongwa o madiktimu wa heza feri za mapesa zinu. Yabwe kare ndo angalia haruma ye 18 plus ngasina total ya wanru wafukare. Ye kare ndo anzar jimlisa haruma wanaashe au kando wanaashe. Yabwe ze sorto za violensi pia ye trimestre ya mando ya mahazuizili wa 24 ngio na 39%, ngio na 39 victimes wa violence. Ikawe yinchi baki harma violence sexuelle wandu 25. En pourcentage nge représente yo 87%. Ye kari jarmu anaume. Inu tujuru do harma shesu wa shangazijo. Ione soka ya simambianu kazi nu doneka wa hundusha inu tsinde realita kwa violo wenji kwa tsenda wa hamba. Banunga nambo ili wandu wa joji manifeste. Ye kare ndo jarmu anaume mjodo mwene sani le tableau toujours nu raporo ya toolwa ni makungumanyo mane ikawe serikali ya Komoro gwa wari banu shaze donezinu zindizo wa Parisa sha intsinde realite. Realito wenji kwa tsuji manifeste. Taboko mwisizona mjomwelezani mna astusi mtiti waho wandu wahema kungumanyo yanu ikangwa nzoma pesa neze raporo. Sina wahinsome zinji leo shanga mjomwelezani za saya ihori jao. Baso harmu anaume ranguma na wa 0 jusqu'à 5 ans wandu wa violewa ngemzima. Woyimana ya subise violence physique. Mnamana wamaha monti mbili hata mitsanu ya kaudo bihwa. Karitu jwa kaubihwani mzazahahe. Karitu jwa kaubihwani jirani. Karitu jwa nongo za munda antuka. Ntujwa wani ndo anlevewa hakahulaya. Antukema na woyi hasubise violence physique. E abilinde tranche ya 6 ans ou 10 ans. Ngabo wanawararu wa violewa sexuellement. Ngabo manamzima ya subise violence physique ya kaurema. Yekari jaharma 11-17 ans. Wanu wanaume mwishele. Yabonga wanaume wararu wa maha miranda ruhunda mahakume. Ware mashadingo. Wakana mahasita hunda mahakume wa violewa sexuellement. Wando wanaume da univumbu wa ugana. Na mzima ya dobiwa. Yekari jaharma ye tranche ya ho wanaume wa mahakume no mejahunda mahakume na mfukare. Ngabo mzima yare mashadingo ya violewa. Na mwanamme. Yekari jaharmo wana wa mahakume na minane. Wandu hazu wa mahakume na minane de plus kabati hata. Yabo wanaume pia wa violewa.
harumwe semestro ya mando trimestro ya mando wa mahazwiziliwe 24 harumwe seshi wa shangazija ngwa wanawara ndaru ikao yonge represente yo 13%. She realite yabo wenji kwa jaji presente wenda wahamba simwambianuka ya imakungumanyo yanu ze renseignements zinu ze données zinu wakauzirenga auprès yahe ze services za protection de l'enfance et de la femme. Yabonga mwandu wenji watu manifeste sejo mkino kwa naume warendwa zitendwa za shinrushe wa mahazuizili wa 24 semestre omando ijomkini hawatimizi 20 huenda shaholi handu kwa manifeste yabokazi na ujire hali hiyo mima msojo mwambiani wa mahazuizili wa 22 harumashesu wa shamwali gasina wanaume kumena umeja wa violewa haruma orfelina wanaume kumena umeja fundi mzima hawa violanseri hatodorenga hamzima hata kumena umeja wawana waka haruma orfelina wawana maskini wafiwano wawazaya walelwao haruma orfelina hamanda inu markazi ya vuvune halila wanawendo hamsa yuhado lisiwa nonosiwa no rindaje wandu wao efundi huo hatowarenga hawa viole gamjo hunu harumema mumpera harumazele eglise nga mwishawe nusiku hata mapapu ngwa tumla warmanongo amalizo donc inundongo ekako morandu kwa jajusa wadohamba nga joka noziro nde mana na jan sensibilize holiho ya anniversaire ya association faina do mahawunu wa mwezi unurlonu wao ilina anticipe mbabini juso wandu abanga msomo swafe raporo ya hamba yambilo kaya oharumaze kaza enregistré wa au niveau des services de coût les protection de l'enfant et de la femme harumache swa shangazija oharume kuru ya premier semestre ya 2024 iwonesi hokaya shesi wa shangazija ngashabrite yo 2 services ikao zinu service de kutu pilot zilio haruma omji wa mitsami huli mjini no mji wa fumbuni ngome yaboze services zobazo ngazirandeo konti o harumaze raporo zitolo ao haruma yensi na zinu structure rambao de makungumanyo hama UNICEF hama UNFPA hama OMS hama da inuramba koako etc. Baso harumaze nongo zawone hazone hoka ya en pourcentage ya ze violence zifanywao antro ya hema na mshene mwana mmewana wa viole wao ihansu kaze nongo zinu ngizo haju ani resto plus élevé que le pourcentage ya heze kaza touchement zaho wana ume no anashe en pourcentage ngone saokaya en tranche d'âge holi honde maha wana wao meka ndo wa viole wao ngwa represente yo 13% si on est saba wana washe wa viole ngwa represente yo 87%. Ze violence sexuelle ikao ze kazilo recense ngazionesa okaya ngizoka 31 oharumuwa na ashe wakao do warengwa nezenongo zinu shama hususu waone soka harumuwa nruwanu ngwao tranche d'âge ya 11 uhonda 17 ans harumama hakumeno mweja uhonda mahakumena mfukare waodo wandrikawo ngwatushe wao haku neze violence surtout zilo sexuelle mimi ngamjoka hamini mbabi raporo yinu pourquoi parce que lewo yinu ba komori wanruwanji ngwambao kaya haina mrienda komori yatimizi mahaishiri na u mahaishiri na mitsana wa mahamongo miraru ngone hokabala nge mrukoko sho watoto wale ngwa ukomori wenda mbio wawana wa mahakumena mili uhonda mahakumena mfukari ça c'est vrai ye raporo tanyone sabanu kaya wanowenji wa viole wao harumayensi do wana wa mahakume no mweja uhonda mahakume na mfukare wando alo harmengwaride emakatiani yondrongo nziro ye waonesa ukahindi waonesa waja ukaya uharmazano ngozinu ngazionesa ukaya ye concentration ya heze violence ngazijirio haku oharuma oharmashesu wa shangazija ngazijio haruma les régions de Moroni Bambao ikao ngasina 38 cas sur 45 au total. Yawe karija uharumashesi wa shangazija ikanga sina 45 cas za violence zifanywao yabo uharume region yaonesi oka de Moroni Bambao yakongari fumbawe kapitali wiyongyo na 38 cas yabo yondo ngonziro ekaodi yona babanu
zinundongo ikao ngazijao ho wanadamu winji wa hao banu wanshio ikao wandronji ngwa jitsanganyo moroni yaboze nongo izo fo zirenge kama la izo zitsambalia ukaya wanati tonji ngwa jitsambelo moroni wanu walone 11-17 ongo moroni ngo harmaze école privée wandronji wao wasimoroni ngwa huzawo wana wao kwatina wandrikao ngwa watundao langwanza some moroni abaki hula donc uzanongo izo la vima zione soko kapitali ihondo mahale kao zanongo zinu zibaki hawinchi sainu waone sabanu ye mahai kao ndo ifumbulao hawinchi 11-17 ans yabokwezi wa Komor tkanzani moneseni bamanzonde haraka zenongo heli zijirio harumaze violence zijirio bonsiju yaburangule woyinu wanduwa sangwa ajuao kaya wana wenji hao wanadamu wenji walo harumaza aferi zinu lo wana waandisa mahakume na umweja uhunda mahakume na mfukare voilà yekari jahar mashesu wa shanzuan o harumaze transdaji yaho wanduwashe dema yaho wanaashe kao do asubiseo ze violence yekarandi sara ngoma hawa monsa to maha watsani haurandi sa zero irambo nurisho mnamana mtitiaza lwesa hiyo hata mahamitsana ye violence sexuelle ngabo wanawaidi kabatso harmaze violence zindo jina wanawaidi do violewa o harmashe swa shanzuani wa maha yandi sara nguma na yaza lwaba hata mahamidi shanga ni mambo encore une fois wando aji presente show wenji yabo kwa aji presente yekarando andi sara ngoma hawa sita to maha wakume nzuani kabati mwana violewa harmwe semestro ya mando trimestro ya mando ama hazizilo 24 yekarendo jahar mashesi washa yekarendo jaharuma yemahakume no mweja uhunda mahakume na mfukare toujours wando wanashe harmashesi washanzuan wana wa violewa ngwa ukume na araru o harmu wandu washe wa mahakume no mweja wanatiti uhunda mahakume na mfukare o wana wa violewa sexuellement ngwa wanakume na araru yabo a chaque fois kamdo fanya comparaison ngamundrao kaya hakika kweli ye tranche d'âge yandisa 11 hata 17 ans wandu andwa koza o haku harmaze violence sexuelle et wabili des violences physiques et violences psychologiques somahan da wanuana wa trouble wao warwawe mahio wadanganyi wawe zisabu ngwa wayili yabo antunga sina wanakume na atsanu o haruma ye tranche d'âge ya mahakume na umejata mahakume na mfukare wasubise violence ikao yezinjingizo violence sexuelle wanakume na araru wa violewa wandisa mahakume na umejata mahakume na mfukare na wanawaili wa violewa shawafanywa violence psychologique yekari jaharme tranche d'âge yandisa mahakume na minane uheya wanu ngasina wana 25 samahani ngasina wandu 25 mana hulo kwamba wana hariyo mrasangi adult yabo wandu aduhazi wandisa mahakume na minanohe ya waviolewa harumashesi wa shanzua na mwishie wanu waviolewa wanu mtito do antuke violewa mana mtiti nono wandu wa mahakume na minane jomkini hata mahamengo minane msiduazo kanzuani ngabo mdumzazo wa mahamongo mfukare ya paro violewa ni wana umaili hata rizamba sifaina hata zitulu haruma rezo sosio banu basira ngwe mahakume na minane hatohe ya mahajana mwenda owandu wa violewa nzuani ngwawe 25 ikawo ngabo mzima ya violewa sexuellement ngabo watsani wafanywa violence psychologique inuba ngendonore ngamvu wandu wadanganywa zisabu hotsoro wa mahiyo na udanganyiwa halafunga sina nrukume na arandaru na wandu wararu wa violewa physiquement wandu wakaubiwa wakautabishiwa halafunga sina na wandu kumena arandaru wa violewa économiquement c'est-à-dire dasla na babanu riadinge ajali ndongozi ndinga zijiru harumaze nongozini donc yabo pia nzuani ngasina wandu waili wa violewa wana wa zalwe sayuata maha mitsan wa kumena tsanu wa maha kumena umejama kumena mfukare wa violewa 25 wa maha kumena minano honda maha jana wa violewa yabo antunzuani uharmua na ashe ngwa una 89% ya heze kategori za viol za violence ikawa ngwa represente yo wandumengo mine na ili simambiani nde semestre ya mwa trimestre ya mando ya mwa zizilo 24 haukaba na bando lwar mwa zizilo 20 na nsano abura kwa jato yekare ndo hujahar mwa o anawu harmetranche daji yuhonzuani ya homa ya mwana wa maha ya zalesa yuata mahamitsanu kabati mana ya onesi waka haviolewa
toutefois nga muhansi zone reserve yokaya wando wandu waji presente yo haruma ze structure zinurambao des domaines za protection de l'enfant et de la femme une FPA wa recense UNICEF na washabonge mkinoka ngabo wenji jomkino kabanu ngabo wana wa mahami shashi mtsidwazo kat paroza encore une fois kamwali ngabo mnanurison ya parwan levewa yenda ya violewa ya hafa ya vurizwa msirini mtsidiwaze ngabo na wasatse na chanso shile suendini mzadzahe ya njia ya fweze nguo mrabani ya jaonrema na violo abotanda juu ya hafa yabo izo jomkina akazi jatilo harumazere sans mazinu shaze donen donobanu zindizo kao zitilwa harumazere raporo zabewa haruma ye service de coute donc ihonzuani rangu mwana ya zalo sayuata mahamitsanu kwa jaundra mri ya violewa rango wana wa mahamiranda ruhonda mahakume ihonzuani kabajondriha mana violewa haruma ye trimestre ya mando janvier février mars 2024 haruma mwana wa mahakume no mweja uhonda mahakume na mfukare wa violewa mwana mzima sexuellement wa mahakume no mweja uhonda mahakume na mfukare buhari yabo siwa wa mahakume no mweja wa mahakume na milata haviolewa haruma oana wandu wa mahakume na minane wandu aduha zuhonda mahajana wa violewa psychologiquement wandu wane abonga mwana oka toujours ba de violence physique ne violence économique ye violence psychologique ngio hau njibon siju yanga nida wandu wawe mahiwa we tambishiwa we arselewa ani nge watrublo haku iwata problemu zamba de zahitswa hunu mwali ununzwani swa mahani ngwa wandu wane yawe kare ndo angali ya haruma shesu wa shanzuan haruma trimestre ya mando wandu wa violewa haruma wanaume haruma ze kategori pia za violence ngwa watsani ye kare ndo anzari tsanganye pia wawandu mengomine na fukare do wahundane ze violence haruma shesu wa shanzuan ye trimestre ya mando ya homa hawazuizilu 24 era porone soka hindi ye raporone soka ya o haruma ze violence kaudo zafanyishiha ikaongizo mengomine na mfukare zaka za violence ikao mfukare za enregistre wa haruma service de kutu ya domoni haukayabo ba yopoli hamanda bora mambanu kangazija ngabo mitsami huli mjini ngabo fumbuni ngwaona poli ho za heze service de kutu donc udomoni wa haruma wandu mengomine na fukare wanu ngabo wandu afukare wa enregistre wa haruma ze violence wa haruma omji wa domoni ikawo inu poli ya he service de kutu ya heshe siwa shanzuani kao sûrement ngio mtsamdu shawa unesawa jaukaya harumaka mengomine na mbili kao doraza mbao haruma wandu wa shee wandisara ngu mwana ya zalwe sayuata mahakume na minane uhe ya mahajana wa represento wandu wa shee kao ngio na pourcentage ya 89% ze violences zaho wana umengi zonsanu des enregistrés wa ikaonga se représenter yo 11%. Chazenongo hizo ze violences sexuelles au niveau ya heshesu shanzuani ngazi heyao ani c'est-à-dire zihea ikawo 17 cas za violence sexuelle za dungana na grossesse na mwishiendo o haruma za violence mengomine na mfukare za onesiwa zionesoka ya zenongo zinungizo an augmentation helika waonesoka ngabo kakume na mfukare za violence ikawo nsanu harumaze kakume na mfukare za violence sexuelle ngabo nsanu ikawo izo zidungana na grossesse so mahanitsi mfukare nsanu zadungana na hamili na nzima violence sexuelle yamna mwanamme wa mahakume na mili mamwishiendo nzuani harumaze ka kume na mfukare za violence za hoa na washe wa violewa ngabo kai kaongi zonsanu harumaze kumena mfukara hizo za dungana na hamili nana violence nzima ya mwana mme wa mahakume na mili yabo bakomori nganzo mjokaya zanongoka zitsinyangu 8 victimes za viol na 10 victimes za grossesse sexuelle za dunga hojuma ya botena za kahonesi wa haruma za ferizini ikawo wandu wanu obaliwa wende harumaze la pitali wende wadungwa watundwa wajule heri wadio eza jaza ajiri yabo hindu waone sokaya
Ce sont les filles âgées de 18 ans, ani wanuanashe watimizima kumena mfukare, et plus, no juma yabo, qui sont les plus touchés. Ika wao ndo wakao wani watushe wa haku wahundra na haku neze violence harmashe swa chanzwani ikao avec 18 cas de violence sexuelle. Soit maana avec 16 cas de violence sexuelle. Ze 16 cas de violence sexuelle zinu ngizo haruma ze 47 izanregistrewa. Waone saukaya. Waharumo wanaashe wa mahakume na minane uheya badala ya hula ngazi jaraono kaya watushe wa hakudo wandu wa mahakume no meja uhunda mahakume na mfukare nzuwano watushe wa hakudo wana wandu wa mahakume na minane uheya mahajana huenda waondo wandu ikangu watushe wa hakune ze violence sexuelle ikawo ngwa haruma shesabu shaho wandu mengo minena afukare rahamba ukaya wasubise ze sorto pia za violence razambabala haukabane karamba violence tsimpake tsokaya sexueli chatsele zabalo mandoni ngeiwa nesaje o harumaho mahalekao de violence zinuzilio haku waone soka o harume komuni ya mitsamidu hunu mtsamdu nzuani hondo mala hu comptabiliser le plus grand nombre ya heze kaza violence enregistré wa harmashe swa chanzuani au courrier premier semestre ya homa wazuishi ziliwe 24 ikawo ngwa onaka 25 wa wochi harumaze kaza vumbula pia donc ya bonzuani yondiyo ya presentewa no wandu waji wonesa waji tsengeleza o harumaze service de coute shangari jokanga wandu wenji kawo kwatsu jitsengeleza waja registre nzuani sisinga sina mwana ya violewa rani kwe dossier hiyo rendandara abehe avoka watu ne rapporte plainte ye famille wala ya hansi wa yakaya de mramba juge d'instruction yani kwe dossier hende ha korompie mapara wa he mwana hawalibi tijibala mbara alingabi ne violeur de atoe mapesa no ili dossier ile titubulo instruction ani tsende mahakama yabona mshide mchokaze ya ferisi nuzinde zangwa abantu shange jomkini ha uwandungwa uwenji hadisi rahana banu yekare ndo jarma sheswa shamali lirizi sheswa shamali oharumo wandu kaundo wa violewa harume trimestre ya mando ya homa hazihizi iliwe 24 iwonese ukaya rangu mwana ya zalesa yuata mahamitsanu wa violewa wani ikawe mzima hasubise violence sexuelle yewasaya ha subise violence économique walo wararu abonga mona uka toujours une violence économique ngona mfu ngamjoja usikuri determine nembabira bezabariza violence économique yabo antungo na wanawane yekari jarumwe violence andisa mahasita uhonda mahakume owandu wa violewa sexuel makabati hata ye violence tena ifanya violence économique ya wandu wararu yekari jawo wanawandisa mahakume na umweja uhonda mahakume na mfukari ye violence sexuelle ngwa wandu shenda do violewa sexuellement wanawandisa mahakume na umweja uhonda mahakume na mfukari wanawashi wa violewa mashesu wa shamali harme trimestre ya mando ya homa hazuzi lwe 24 wandu wanu ngwa ushenda wandu wa violewa wanashe violence physique wakao trouble wa warwema hiyo wa harcele wa wafanya ndini ngemzima violence psychologique wa jawu ngemzima violence physique ay psychologique do la trouble wa heankili ngemzima violence physique akodorema ngemzima yabonsi pia harmona wa mahakumeno mweja unda mahakumeno mfukare ngwa wanakumeno mweja wasubise violence harmashe swa shamali wanawashe toutes sortes de violence ikawe yinji violence sexuelle ya wanashenda wandisa mahakumeno mweja unda mahakumeno mfukare yekari jahar mwandu watimizima hawa mahakumena minanohe ata mahajana unda majana kumeiho violence sexuelle ngwa ukumeno mwe ngwa mzima mru mzima nde ya violewa sexuellement yabona mjokati zamba encore une fois vanumdu mdu hazi yo violewa owa violewa psychologiquement ngwa owane owa violewa physiquement ngwa owane owa violewa économiquement ngwa owatsanu antungwa okume na wane oharmwandu wa mahakumena minane uhea wasubise ze sortes za violence amrejezo violence sexuelle ngemzima yonde violence sexuelle
violence psychologique ngwa wane wandu wadingo arselewa we troublewa wanawashe watimizimaha warselewa swanu andoma hao swansu jwandu ndini ngwa wane mwali umahawuni violence muhawazizi na 24 violence physique wajao ngwa wane violence économique ngwa watano antungwa wandu 11 yabo harumwa wanaashe wandi saranguma na azalio sayuata mahakume na minanohea umahazizi liwe 24 harumwe semestre ya mwandu trimestre ya mwandu samahani ngwa wandu mengo miraru na waili en pourcentage 60%. Yekari jarmu wanau yekari luanga la mwana wa ya zalio sayuata mahamitano ye sorte ya violence kande oneswa banu violence économique wandu kume no meja wanakume no meja violence économique inu irenge mvubo nsiju ifolje wakatiri eleze rijue namna wananiyo ye violence économique ngwa wana kume no mejado wa subise aferini harmo wana wa maha miranda ruhunda maha kume violence économique ngwa wararu waondo andu wavumbula tena kabati violence ndo ajini uharumao wana wa maha kume no mejado hunda maha kume na mfukare ye violence physique nge mzima ye violence économique ngwa wane yabo pia wana watsan abo mnungo no karma shesu wa shamali hakika kwelinga bo problemu za shida haukayatio ye violence économique hunu ndio yarenge ye hindine inji ye kari jahar mwandu wa duhazi wa maha 18 uwea ngarundao ka ye violence psychologique nge mzima violence économique nge mzima yabo antungwa waili yabo pourcentage ngasi na 60% ya kaza violence za wandu washe wandi sarangu mwana yazalo atama hakumena minano hea na hunu ngasi na 40% ya wana ume wandi sarangu mwana yazalo sayuata mahakumena minano hea nge represento 21 wandu pia harumaze sorte za violence ye kari tsanganya yabonga sina 53 za wandu harumaze sorte za violence rangwa na umatuana ashe harumashe swa shamwadi tout en se réservant ya ukaya zendongo zinu timambiani zinu done kao do wandu waji presente shere realite nga wandu wenji watsuenda waji manifeste waji resanse yabonge hansi okamwali ikao hunu sisiri fanya hazizi nji nando mambianu ukaya wama hawaza huzi iliwe 22 na unuma hazuzi iliwe 24 ritore sanse harimwaleko linzima wanakumeno mweja wa violewa na mineur yabona mjokabo mwalitse na ihondi horakane mwana rakahumbe hangazi jende angaliwa ikao waka wanawaili wa viole wa hom zero shemzima nde yakama hututu yabor kanzar mwene senuka yabanu zinu done za done wano wandu ikao ndo enda wajire sans yewa ilezo kahindi welezo kamwali enregistre 53 cas ya violence harmaze sortopia za violence ikao avec 32% 32 cas ikao nge represente au 60% au harma au wanashe na 21 zaka za naume kaonge represente au 40%. Shawa unesoka e service de kutu. Yaho service d'écoute de femmes et de l'enfant. Ma victime wa heze violence harmashe swa shamali. Wawone sa zenongo zinukaya homahala. Ikao zenongo zinuki zon zero. Do kaya okuria he premier semestre ya he année 2024. Wafanyi ha 4 accouchements. Donc yemrikao hazaya hakana maha yemzaze shababi yazayo maha uo hakana maha 14 ani oharumwaze kat kaza akushma zadungana na violence armashesu wa shamwali zioneso hokaya yemri yazaya yaka na maha mishashi yabo mnaijana mwanamshe wa maha 14 maana banu ngabo violence zifanyishi hao zilungana na grossesse waone saukaya ngabo violence mwali za suive wana 2 grossesse za violence sexuelle ikao ngabo grossesse ya maha 10 mfukare mriaka na maha 10 mfukare ya violewa ya ria zaya shawardi waone sokaya ngabo na violence tena haruma katika za violence za accouchement ikao ngabo mwana ikao mwana akana maha mishashi hakana maha 14 yakahakushi alafu waone sokaya harmashe swa shamali ze violences économiques ils ont des îlots plus enregistrés haruma 30,57% zaka yondi wanamwambia nuka mali ye violence économique ils ont des arengamvu halafu waone saukaya hamade heliru one sao haruma yezisiwa géographiquement ngarone saukaya mwali homahaleka ozanongo zinuzi kansi haku
do haruma iho malara mbao fomboni do mahala zenongozi nuzakaansi haukai ho do male kao ngabo 33 cas enregistrewa o haruma zenongoza heze violence zafanyishia o haruma shesiwa shamwadi ebenge yabo ngamonao kaya haruma mijimi huu iho ndo mahala zenongozi nzarenga mvu yena rijeba ila de premier trimestre yena rijari juwe bulletin ya alawa homu season o haruma mahazizi luwe 24 mjweza ajiri o haruma mahazizi luwe 24 kabla na hane jameleza ni zenongoza komotive ye zenongoza mwisozin wajo hundunga nastahamili wajwe zinji bali nusije muhimu akuu nangabandu atsingodo ile ngatabu mintsiba nule wondo ambaza bashari na wawo ngasina zinu tsena zinu muhimu amanzoni mweleza nukai ngasina manamsho hatu porwa hikima woi wonesi wa harmwe raporo kaya hikima hatilo harmwe raporo ukaya hikima le 31 janvier 2025 harohende yarenge mapesa haruma ze servisi wakofanya hazi ya baliojo mjini hao mbeni hajaha ulaya hafu hazubisiwa haruma barika la plastik guna mrehema mdaze banduache zenongozinu za antisipe zi jusa ze servisi na unesaba niswa mahani ze strukturi na zone sabala rangu fnu ya hapu rangu UNFPA rangu ze onjezila pia wajusa shehitwa wajue paskabo ele okaya ze violence za hemrumshe zendelea harumadara janziro mana yo violence ila crime sha toujours ha violewa rangu abo hazemaliza hati intimidewa hatselewa hatange hakahula yafi wafanya raporo ya he bulletin trimestriel ya homa ha zizili wa 24 homi season haukaya hadisi ya ajiria manamsho atu hikima waone saukaya 2 jours après hikima boyolwa ya hafa ngabo mrumme ya zuba ya uwe mrumshahahe nemna mwanahahe manamshe ikawe manamsho yihamrungushono ndo dingoni zenongo izozi jiri harimo mji wa moroni mtsidiwaze baada hikima ya hafa bate mwanamme huu hametrizewa hanikiwaye hifadhi ya ndabo ya Komori karisujwa wa mfanyaji shawo sikula wozanongo za zila zajiri baada 2 jours za hikima uharumemba jini wa jau ngabo mwanamme tena yarengaye jirani wahe mrumshe ya mbisa hasiba bukaya haringu mtuhumukaha hibinkuni ngamweshele yawe mwanamshe ula yabisiwa vokwata luono harumaze video hasibabu mbaba wala hambari vale mrola mbilankuni donc uzanongozi la zende zi succite wanuwa juha wawone wa evolue harumaze rapport za heze violence zifanywawe mrumshene mwana bonsiju waja wawone saukaya ye bulletin numero 18 yafanyiwa yatolwa le 14 février 2025 yahe trimestre ya bali ya mwezi wa juillet août septembre 2024 na monokazi raporo kozo homolawa yo raporo yahe bulletin trimestriel yandisa juillet août septembre 2024 itolwa le 14 février 2025 wawone saukaya ngama nglobe ze violence zafanyishia oharumomaha oharume trimestre ya mando ya homa haziwizili wa 24 oharume ensemble ya hema swayo mararu manabala tika henda harume siwa zika ya violence jana na mengomine na shenda na mwishiendo wende wa recense UNICEF wafanya bulletin numero 18 wakaurecense ze violence zafanyiwa ye mrumshene mwana uharumomaha ziwizili wa 24 warecense bulletin numero 18 ya bali ya umwezi wa juillet, août, septembre 2024 warma ensemble hema siwa wahundukaya wandujana na mengomine na wane na watsanu swamahani do wandu wasubise violence yabo iyo liyo wa Paris Sacha yabonga wandu watsu janregistre ikawo ngwandu waja registre abo joko juma ya wa wike double subhanallah waone soka ya yondo de yamandu waone soka ya jadunga yabo yija 178
et trimestre amando 145, et trimestre abili 178, et trimestre araru ija 219. Trimestre araru yabo yo ija garjomba kaya yo octobre, novembre, décembre. Banuba ha trimestre ne wo fanya wenda par trimestre wamba trimestre ne. Chaque trimestre yabili ja 178 waone sokaze kanga zendone évoluer. Wandu jana na mengo fukare na wanane harma ensemble hema siwa. Ye trimestre ya raru ija 219. Wandu majana maili na kume na shenda. O harma ensemble ya hezi siwa. Donc, waonoka ya wafanya augmentation ya 102 cas za violence sexuelle. Wandu jana na waili wenjeza juma ya kawaida yaho wandu wa viole wa sexuellement. Harmo mwaha. Wazuizili wa 24. Yabwe karilo anzari woneze nongo izo nongo kaongizo nziro. Waonesa ukaya uharumaze kaizo wajawu. Ngaboka ikao ziko ujaharuma insida na crime. C'est-à-dire ngabandu wa ulaya ho violewa, ngabandu ataulwa wa hafani. Ngabandu wa remwa, wakoza jaraha. Hamade manamsho ya abisiwa, wika jafa, shaha abisiwa. Shanga bandu wa violewa, rudiwolwa wa hafa. Basar mwandu wa violewa, wolwa wa hafa. Rekando wa kokambrielewa, rekando wa kaubiwa, reka. Oandu wao harumashe suwa shangazija ngwa represente ngwa osua santi. Oharumashe suwa shanzuani ngwa o 46. Oharumashe suwa shamwali ngwa o 13. Dani. Panunga mnidungao, yon sutunga. Izonongo zanzu wabanu risomao raka ujarimwelezeni. Ikao waone sokaya. Oharumazano ngwa zinu zaheze. Wautsuandu wa hafa pia mweshere. 60 personi. Do wanrika oharumaze sortu za violence wa subisa. Harumashe suwa shangazija. Ngabo wandu wa remwa wakoza, ngabo wandu wa hafa bo hari yabo. 46 harumashe suwa shanzuani, harumandu wa kaudo violewa ngabo wa remwa wakoza, ngabo wa hafa. 13 harumashe suwa shamwali kumena raru, ngabo olwaya wa hafa, ngabo wa remwa wakoza. Harumaze violence wakosibisi. Helika waonesa nzima tsainu yamana tsoi, wamkaza surunamba o sarumaya, ikawo yihari haka handikape haviolewa harudi hamitsiwa. Yoka wakahonesa harumaze violence nziro za kaujiri. Ebenge yabo sisi kauja banu jene nesoka. Banu za ferizinu kasinyanko. Wanadamu kwa minimizeo harumamna ansi hama komori na nungwa madazini. Yekari jangarele zao yotsu tapaniki yonga nambao iliri juso wa komori waelewe zenongo zinukangizo haruma situation nziro. Na banunu Faransa ngazijirio. Sisi association fainali paro abanu ni mrulo harume Bretagne. Mrumme ya karma shesu wa shamaore ya balawana hewa ilu jamanu. Wakati wana wao wakama mineur. Yemzimaka no huri ya washfaransa, yemzimaka jakaana. Yembabaha wabalio jamanu. Hajaka walela. Haono manzani wahe, yaka mwesha harume Bretagne. Yemanzani wahe uende ya mrenge nyumba havo yake mbabaka jakana mkonsi vonsi jumanu. Shembabaka ufanya mbahazi, haka ushinda ilibemba nyumba hiyo. Shale zina libali ya yemruo. Mbaba wari para sisa association finali mjule nrazi. Hauka ya ola mbaba ola ya mrenge nyumba manzani wa heola. Hendarenge mwanahe hamviole. Ye hamvioleje. Usiku mengoni mosiku. Yembaba haruhende hazini. Owana wende likoli. Yemwanaye muhu hakale koli hakanzaje za hoda honi. Weyakanza jeza hoda honi haparisola ya warenge nyumba manzanu wa mbabahe habalale garinguju. Weyaonola mwana hazia habahize mwana. Ye mwana hamambiola manzanu wa mbabahe okaya saruha babanu amanzono ndo mshanani. Ola manzanu wa mbabahe hamambioka wekanga we prese ngwanzo ndo mshanani. Abonzo nubale tsenderende hunu hangu baho karibu ndo mshanani nge nubale nubehe. Ola mbabahe mbala ola mwana hambehonda ni hahe. Hende hamviole. Haviolola mwana. Hammentimide. Hambe mwana tsambe. Ye mwana jaka jamba. Mengoni mwasiku. Ye mwana kale koli haremani vertige. Hau hafanya malezi. Hole koli warenge mwana. Wambala ondo l'hopital. Ye mwana ende examinewa hondi habalange mziro. Vale mbaba ola ho viole mwana harudi hamitsi. Ye mwana wola mramendi hula lekoli
ya assistance sociale inele koli warenge mwana wola wamgarde wamplace halmwa foyer yembaba hazilwa yatuone mwana raha wamene anketi wenda ata warenge mafoto ya mbaba ule amitsa mwanzo na mbabahi wenda ata arume nyumbahi warenge mafoto ye mwana hankete wahambaze ngo pia za muhunda ye mwana hende hanitoropewe grossesse habono haplace walmwa foyer hakausiviwa ne serikali ye mbabensu ila haparwa ho polisi ye mbaba shangaya afikiriba la honda hula la bwatso na papier ula mbabaji presente au polisi ende hambilo kabane mwana ho hambilo kutsumona engo jozonde mwana ho kutujua hamba mjoke mwanangu haura ngo nsiyo nsina droit mone watoe mafoto wamwambio kengo jwe mwana mmewoi hamba wi ngamumjua watali ansashe nyumbani kao lala mino wana wamone sane nyumba ahi wambengo jomra uno hamba ngamjuo nyumba yino hamba yonde nyumba hahi wamwambio kaye mruoi haviole mwanaho hamitsi ilande mane mwanaho yafanyema alezole koli wala haka na hamili ya hebwa na woi hamitse mwanaho wamwambie zajiri pia wala mbaba kaja kabulayo ne mwana paske abwe kaone same mbaba mbese kaja kana mwenye hauza ngo zajiri ani antukanga mjao manga mbaba kishane mwana mshemtiti mwana shewa wola mwana olenda ata hundu 18 mbaba hari para ritsa solution rima accompagne rihana ondu banu kofanyazi sina au harima ndongo za usive mndo harima mbabu za dokumana ndongo halil omuhimu ra accompagne mbaba ata ni kwele sepise ya hunde karatasi ya wakati ula bade mwana ula 718 waheba hasange muhumbabi nguwa lelo ye mwana rikawa anticipe badange na 18 ans ya accompagne mbaba mu accompagne mwana oyende ashitake mruola ye mruola nge mkino kandre hata wahandeza hela renyo si siribu anketi harumaye service ya hatulo la renyo haukaye association final la renyo ritsanganya wandu wenji nga wandu atsoa shikomori yabo nga wata wazungu donc ribu anketi ya mruo ya tsashwa hala renyo zenongo izo tina uja donner sitiban pour l'instant chanso kanzani mwele zenukaba nu faransa banu ngabo wandu wasubise o violence rihundu kaya bili faransa man haruma mjimu mengoni mwe mijimu ya faransa yamna mwana yafanywa atushma ni manzani wa mjomba hai manzani wa mjomba hai huo hendo dahon yena kawaida hendo dahoni hiyo ye mapara wakaho salon ye mwana hakopani wala manzani wa mjomba habira ndo pane ndani somkoma enko nanza ya mtushe ye mwana shemeza hakuhelikawe mapara wahe weshie wala mjomba ulabiri henza ho salon ye mwana haja pare mapara hawambia mapara wamba kwa nojo fanya ndongo bem rola de akawasedi aonde mkonzi ye mwana hatraumatizeha hajihundu waeche kajaele oke mapara wahe ngwatsa wawo mru bahari hawasedi ya ndongo za mkonzi rahane mwana Richard kwanza na kompanye mwana wola yende aporte plainte kalichujwa zanongo mapara washindonda wahamba ukabanza nongo zinu heni mru zambu hau heni mru ya jondongo jisobana ya tsusute ne wonge komplisi donc ya bongara nzori mwambie nukaya ngabona wasatsena wa mjimu hu harmwe michi ya faransa rahansu denonce yenda ya zuba harmwa fami ya kamanzanwa hembaba wa hoa na wao ya doda asa yerenge mwana ya mzima yemwela yemviole mzubia yemviole kema parawahe wa roha yemzubia hamviole ikaba lasi mbaba nkabu yekema na roha no lasi mbaba nkabu ndela amwali woyimru ya dwende renge mwana yemviole ye mwana wenda ata hendo jifanya suicide haukamba baha haraya sutene mwana hamba hari bale mwanzani wa heola wo mwanzani mbaba hae kana ujwa ya mrensi ya jafungwa hunu ye mwana haono kamba baha hashuwazise mwanzani wa heraha nae wala mwana henda ata hajifanya tentative mbili za suicide raire mwana shewa hewa traumatizeha mzaze hale mbelea wala mbaba hataze mwanzani wa hetena hendeza hehala renyo ye mzaze de ya contact association final dunge dossier hiyo rifanya enquête bano wenji weto abantu ngwendo la renyo ila wala renyo asiza okomori donc wabongara nzolo mwambie nukabanu faransa hunu karjavuka armaza feri za violence za wana ekake jaja de mbaba wai de mbaba nkabu ekake jaja mbaba nkabu ngejo manzani wa fami ekati manzani wa fami ngejo kama manzani mwana mme modawoni hata zenongo izo banu zenongo zine shokomori ngazi sho faransa bana
ngabo violence zifanywaho ma belle-sœur warengwao waeberge waniwananya wajabanu watsona mkonsi wanromaho wanrashe wala ngwa warengao bala wewe intimide hawana chantage sindo asifanyo exprès mananga bwabo ho wananya wanra umenga bwabo jawu shayo yo chantage ya indini fanya hao bana ibengeri kanza jeri mwambie nuka banu zenongozinu ngizonziro ngazozende wakati zunde solution haukakarna ujwari bakarumansi bakeze violence hizo zenda ata hunu mono ngabo mwana mkomori ya ngwabo mwana mkomori banu yafungwa banu hasibabu des affaires za violence hizo mweshele yitiro haruma journal banu mru ya viole wana donc wana waili wao watraumatize haye mzima hafanya tentative za suicide kado mbili hasibabu nde manzano mbabahe ya kaudom viole ye mwana ajazire vele mbabahe ya hara humsutene ya mbarika na ujozifanya bora de manzano haengu jonda afungwa yabo so kanzani mweleze ni mbabi batirenge wakati mwinji vale raporo hila njasoma ze histoire ukabala hodingoni hunu hodingoni mweze raporo banu kwanungabo histoire zilo banu ze histoire zo mono hizo wao wandu wakaujitemanya komori wao wana watemanya rangunzi wani mwalata ngazija haruma violence za wahunda njaza mbaleo ngarjoza mba usiku ndwa jina yebenge yabo kwezi watukufu mwanama keshali ngojo stamili rijana mba usiku ndwa jina rimweleze nuka mweze solution zanzo wao haruma zeno gozinu nganzo accompagnement nganzo machama walo ma volontaire wafanye hazinu wakompanyewa ze structure zinu onje zinu si Joseph anyazera pro komori wajuo kaya vanu service de coût watsili wajoko shila wanikezera pro waochi vanu ngebido anjia harmaza association warisaidie ili batu wakompanye haukacha mama finale woyinu ngaranza orijikurubishene miji ilo hule waondo atabi haku rifanya sensibilisation mwembanku hame mbanku ngabo miji warambio kaya rangu klasi ya raru ngwarengo wana wenda miji majira nwenda wesoma haukaka batsi mafundi kabatsi klasi yabo wana hongo adungwe majiva makati wa woche mahakume mwana wa mahakume no mwejama wa mahamfukare wandrongo wa Johan Levo mohonze ho pia wa violewa donc nganzao wandu wadomi jinze haso arme masiwa wadokurubishiwa nema chama yanu nganzo accompagnement nganzo bahansiwa ze bureau si jo ushinda zike karibu ne mijio wandu wadoreje wendawe shitaki rihunda accompagnement ya kweli rusitenewa wakenongo joka za hemiji wakebazima no wandu ili wandu wasane wahunde namna ya ukaya wandu wakompanye ze famille heze mayencha shiriloni hizo haukamono kaya ze violence économique ngizo hawinji wandu wandu wabazo ze hanwa wandu wandu wamloka usifanja bango jenda jau donc ngarijo unda wakati rejeibanu ilirije ruonese almwanda association fainanga rombo mgurike karibu ne maranya zaidi rahane hedilio rihundenzia za usedia na sina ze famille miji hususan doana wasawasibise zenongozinu yabata mpakanda abamsa uswamaha na bushamaraba manamkawe nji mastahamilia mwakaudunga ye directeur leo yinu ngarimwambia unuka association faina ngarjodo ka hawinji harma zenongozinu ngarjoka udonji harma miji ze ema journalisti wa hatu ne page Facebook ya hatu ngejodo fanya hazi haku haudenonse haufanya ze micro trottoir uharme zindo uharme miji uharme misihiri uharme mabayazio uharme za lekoli ngarjodo njia ze micro zatu ngajodo huja ze denonse vanyumwe temwanye ili wandu washinde wende hatari waninezo nongozinu haukaka zina wahorua ebenge yabo womezi wa juin unu insha Allah ngarjoma banye date ya association faina ngaifetewe mahamine ya hao rangu waumba eshamashafa wakreye eshamashafaina shinu uharumashe suwa shamwali baada rafanya nzuani rafanya faransa banu rafanya ngazija unumaha ngarifanya uharumashe suwa shamwali na mjema adere hawinji uharume association faina mjuo ka nimlo banu msubisoze problemu zinu harume machama ya komori ya lo faransa banu eshamashafaina de shamashilona statut ilo reji harme daula ulayinu rarudise na raregistre harme daula komori rijo ujuara kompanye mrubanu reporte plenty yekange na mwana ya violewa wanzonde harme mahakama faransa harme zama za komori zilobanu association faina do wandualo na statut ya shamashiwa nao neze violence zifanywa o wana ebenge abo na mjema adere rikeha winji rijojo sedilana harmazeno gozinu yabata mpakanda abonga mkazobanu henu tsaho renseignement gasi nzuani gasi mwali gasi ngazija gasi Marseille gasi Nice gasi La Réunion gasi Paribanu gasi harmwe Bretagne
homale ho pia ngasina biro zilo yabo na wandu wa adere yabo ngarjobu wa ze kampani za sensibilisation neze adhesion za hatu ilihe ni mruanzo ngasina yelien ya unjia mru ya adere ya towe droit ya adhesion ya dakimana chama ya duenda harmwe mabunjilio o harmwe miji hamande lika usihonana neze seluli za bula harmaze whatsappu rika ufanye mabunjilio hatu tena wajau re conseil d'administration re bureau exécutif reze seluli henu wandu yabo waheyana biro ya hawo ikawo ihe harmaze whatsappu wanachama waja uo doambiwa heni zijiro harmwesha mashinu si urejela na harmaze whatsappu ri hadisi ya wata mpaka ndabo ngarjona na wakati wasaya na utaswa mahabati kamle. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Na usalimu bibira iswahatu madamala uyaba kuswa bando ya njiao ya wakati wasa. Assalamu alaikum.